Pamirsa, ring tanggal 5 April warsa 2022, Bali mawali nguningayang pawewehan pasien padem COVID-19. Duaning rahina sadurungnyane, Bali nenten wenten nguningayang pasien padem. Salanturnyane pasien COVID taler nincap dados 32 diri. Ring tanggal 5 April warsa 2022 sane lintang, kauningin pasien kenak nglangkungin wilangan kasus anyar. Manut data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, kasus anyar maweweh kantos 43 diri. Dadosnyane wilangan kumulatifipun nglangkungin 100.000-an diri. Wenten pepitu kabupaten kota sane nguningayang kasus anyar, pinih akeh rauh saking Badung antuk 38 diri, raris Denpasar antuk 13 diri, saha lelima kabupaten lianan nguningayang wilangan ring sor 10 kasus, inggih punika Jembrana antuk nem diri, Gianyar tigang diri, Bangli kalih diri, Karangasem miwah Buleleng soang-soang wantah adiri. Makakalih kabupaten sane nenten nguningayang wilangan kasus inggih punika Klungkung miwah Tabanan. Pasien padem kauningin maweweh wantah adiri saking Denpasar. Dadosnyane wilangan kumulatif pasien padem kantos langkungan 4.000-an diri, luire 4.500 diri WNI miwah nem diri WNA. Selanturnyane, pasien kenak nincap dados 69 diri, pinih akeh rauh saking Badung antuk 40 diri, Denpasar 20 diri, miwah Gianyar limang diri. Tabanan wenten kalih diri, Jembrana miwah Buleleng soang-soang wantah adiri. Selanturnyane Klungkung, Bangli miwah Karangasem nenten nguningayang pasien kenak. Asapunika taler ngenenin kasus aktif kauningin wenten 508 diri. Manut PLT Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali Made Rentin, rauh mangkin sampun kasiagang 53 rumah sakit rujukan miwah nem genah isolasi terpusat utawi isoter ring samian kabupaten kota, saha kapasitas isoter sane kasiagang wenten langkungan 700 genah pasirepan. Rauh mangkin, nenten wenten pasien sane nglaksanayang isoter. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.